Kei te puku te rae o te iwi o Te Whānau-a-Apanui i te taringa morimori o te kāwanatanga ki tō rātou auhī e pā ana ki te rāweketanga o tō rātou papamoana. Nā reira kei te kawea e te iwi ō rātou āwangawanga ki te whakakotahitanga o te ao. Kei te haere Te Whānau-a-Apanui ki te kotahitanga o ngā iwi o te ao. Me tō rātou whakahē i ngā mahi tirotiro peneheni i ō rātou moana. Pukuriri mātou mō te kūare a te kāwanatanga ki te whakarongo, me te whakahīhī o te kāwanatanga ki te haere tonu mā runga i tēnei huarahi ki te tūkino, mahi tūkino. Nā reira, mā wai e whakarongo ki ngā auē o te iwi? Kua tāhae rātou ā tēnā mana whakahaere, wera atu, wera atu mea, kei, ko tēnā te, te kōrero ki Te Rūnanga o te Ao. Engari e kore e tau ki konā. Hei tā rātou ko te mahi a te kāwanatanga, he takahi i ngā tika tāngata. He whakahāwea i te mana o te Māori ki ōna moana, whenua hoki. He takahi i ngā tika iwi taketake. I raro i te mana o te kāwanatanga, ka taea e te kamupene hinu a Petrobras te rangahau he 12,000 kiromita o te takere o te moana o Raukūmara. Ko tēnei he kaupapa mō te taiao, ko tēnei he kaupapa mō āpōpō, mō nā mokopuna kei te haramai. Nā te mea kei waenganui i te taiao tā mātou oranga, kāore mātou e taea ki te kai te moni. Hei tā Dale Takitimu, e kore e mutu wawe tēnei take me te kotahitanga o te ao, nā te mea kei te hōmiromiro ināianei te kāwanatanga ki ngā whenua o te iwi ki uta, ki te taha o te Pāka ā-Motu o Raukūmara. Kua tīmata ngā kōrero i waenga i te kāwanatanga me tētehi kamupene hinu nō Haina. Roihana Nuri, Te Karere.